Congressman Dong Gonzales, ampo i Board Member Micah Gonzales, 70 million ya pu ita. Kaybat ing palengke pu, atin ya naman another 70 millions. Papadinan ke pung elevator, banta ku potang magpalagu kayu retang keng babo. Kasi balu ta na, potang mikidad ta na, e ta na mekit, masakit no reng bitis. Anya pepadinan ke pung elevator itang kekatamung palengke. Kaybat papadinan ke, papagawa ke itang dalan. Uling kaybat piyesta ku na pagawa ita. Bang kanita, e makaing matraffic, ne pu. Kaybat papagawa ku naman pung, pagawa ke pu kasalukuyan ing ospital. Itang second floor, kasi pu, buri ku naman danasan da reng kekatamung kabalen, lalu na reng kalupa kung pakakalulu. Na potang maospital la, balamu atin lu kareng pribadung ospital. Anya pagawa ke pu, kayari na pu itang second floor, panikla pu reng pasyente babo, itang lalam ya naman pagawa ku. At keng piyesta pung daratang a yan, deta pung e gana-ganang kulang a equipments na ning ospital, seli mi na la pu, in-order mi na la pu. Ilapin pu reng panyali mi ngareni, karetang atipun, manibat pu kasi nang linukluk ku bilang alkalde na ning kekatamung balen. Anggiyang metung a sentimo, e ku pu ginastus keng personal ku. Balu yu pu, ketang linukluk ku, pati kape ku, pasali ku. Balu na pu ring kekatamung administrador yan. Anya, mekatipun ke pung 65 millions. Ngeni pu, retang 65 millions a reta, makalaan la kareng priority ku, metung deng ortelano. Pepasali ku pung atlung bayung traktora, bang kanita midagdagan la reng traktora tamu, uling magkulangan la. Ing tutu na pu, buri ku, anya daragdagan ku la ampong susuportan ku reng ortelano. Alug ku namu, e yu pamisali ing gabun yu. Bang kanita, deng daratang a henerasyun, balu yu pu, pota itamung tiga Mexico, itamung pamangan tamu, e ta na apalto, uling ala ta nang gabun. Balu yu pu, yaku na kung ortelano. Pero, agad ya pung mete i tatang ku, so e ku tikman ing manasik. Pero ikit ku, detang anggang mangasipag a ortelano, mekapayari la pung anak. Kasi pu nung pisali yu ing kekayung gabun, sagli la ring pera. Kaybat yung misali, sali kayung saken sa pagawa ing bale, kaybat ala nang datang. Anya pu yaku, pakikuanan ku dening ortelano, itang anggang pamangailangan da.